like, dan komen, dan subscribe. Karena semua itu gratis sekali di sini. Oke. Lanjut. Oke, ketemu lagi ya kita. Oke, sekarang saya mau cari lokasi pemancingan yang ada di pinggir jalan aja katanya ya sih. Nggak tahu ramai apa enggak ikannya ya. Kita lanjut jalan yuk. Wow. Kali ini gue sendiri aja. Pengen cari ya hiburan aja sih. Nggak tahu sih katanya ikannya mau ramai apa enggak. Lokasinya itu ya berada di tengah-tengah kolam pemancingan, bukan pemancingan sih, kolam peliharaan ikan. Ya kita coba aja lagi ya nanti. Ya siapa tahu di situ ada rezeki banyak. Sekarang kita lanjut. Nanti kalau sudah sampai. Oke, kita lanjutkan perjalanan kita ya agak lumayan jauh sih, sekitar setengah 30 menit kayaknya. Udah nyampe di lokasi. Gue parkir motor di sini aja karena lokasinya masih di pojok sana. Masih di pojokan sana. Terpaksa harus jalan kaki ke sana kita. Sini aja udah ngos-ngosan. Untung masuk musim kemarau. Seandainya musim hujan, waduh, tambah jauh jalan kita. Oke lah, kita lanjut jalan kaki dulu ke sana ya. Halo guys, lokasi pemancingannya kering. Tuh, jalan jauh-jauh, lokasinya kering. Ya udahlah, kita cari yang ada airnya aja yuk. Sana sini, ketemu juga lokasi. Pada kering semua. Lokasinya cuma di sini yang belum kering ya. Cuma dapat 2 ekor hari ini. Tapi lumayan lah ikannya 2 ekor. Buset. Cuma 2 ekor, agak lumayan lah daripada nggak ada Rian. Oke, sampai sini dulu ya pemancingan kita. Hari cuaca udah mulai mau maghrib. Kita sambung di lain waktu ya kalau. Oke, salam mancing doh.